Þá höldum við áfram í föstudagsþættinum sem við tökum upp hérna í menningarhúsinu Hofi fyrir ofan veitingastaðinn 1862 Nordic Bistro. Við erum reyndar minnst hérna í þættinum í dag því að við erum að fjalla sjómannadaginn víða land. Næstu komið að því að skella okkur á Þórshöfnin hann Karl Eskil Pálsson hitti þar fulltrúa björgunarsveitarinnar Hafliða sem ber ábyrgð á sjómannadeginum á Þórshöfn. Björgunarsveitin Hafliði á Þórshöfn hefur í áraraðir séð dagskrá sjómannadagsins á Þórshöfn en sjávarútvegur gegnir mikilvægu hlutverki í atvinnulífinu þar. Formaður björgunarsveitarinnar segir að dagskrá dagsins sé hefðbundin. Hún mjög hefðbundin. Hún byrjar sem sé á eggjaveislu á bárinni og sen eftir það þá farið henn út á höfn og sem sé byrja á leikjum fyrir yngri krakkana og síðan svona smá hækkar þetta, við förum í kottaslægin og svona þessa eldri leiki síðast og síðan þegar dagskráin líkur hérna á bryggjunni að þá farið upp í Þórsver og fengið sér kaffi og kökur og þá einnig dregið happrætti sem við höfum selt miða í fyrir, sem sé fyrir vikunni. Þetta er sem sagt á laugardeginu, sem deginu fyrir sjómandag. Jú. Við svona höfum þetta, við leiðum fólki að hafa sjómannadaginn sjálfan svona frekar frían. Af vísu eru sjómannandi sjálfur sem fara þá með sem sé bæja búa í siglingu eða við eru gott en já, aðal dagskráin er á laugardaginn. Segðu mér svolítið nána frá þessari eggjaveislu? Það er sem sé útlöta björgum hérna í maí og þá er sem sé 50 egg sem er úr hverjum stað sem sé hverjum bás að þar sem sé þeir þurfa að skila því til Langanesbyggðar og síðan býður Langanesbyggði sem sé bæjarbúum í eggjaveislu þennan sem sé laugardag fyrir sjómannadag. Hvað með leikina síðan á við höfnina taka margir þátt í kottaslagnum? Já, þetta byrjar svona rólega menn svona það er aðeins að hnýpa í menn til að þeir komi en síðan verður allt vitlaust þegar að mér að segja í fyrra þá voru feðgar sem að börðust sjálfst í kortir á slanni það var mjög gaman að því en allt er þetta að háði að veðrið sé svona þokkalegt já við krossum fingur og vonumst þetta verið eins og er í dag en síðan kaffið í félagsheimilinu sem þú talaðir er það þá svona fjáröflun, er það heimabakkelsið? Já, það er sem sé yndislega konur hérna á Þórshöfn sem að baka fyrir okkur og svo mæta þær með þetta nýbakað svona meittlitið eitthvað svo leys og síðan seljum við þetta sem sé svona þetta verður í raun og er þetta hlaðborð og mjög gott, glæsilegt hjá þeim. En sjómannadagurinn, er þetta svona ykkar svona helsta fjáröflun ársins fyrir utan kannski flugvældana? Já, ég myndi segja að þetta væri svona ef allt er hefbundi þá er þetta önnur stærsta fjáröflunin okkar. En við höfum reynda verið svo heppin undarfæri að fá svona smá aukaverkefni sem hafa líka, telja líka, sem er mjög gott. En hvað segirum við svona af björgunarsveitinni Hafliða, hversu stór sveit er þetta? Þetta er um 100 félagar í björgunarsveitinni en kannski eru ja, svona 10-15 virkir. En sjómannadagur, þetta er hátíðsdagur en það er Þórshöfnu, þetta er útgerðarpláss. Jú, þetta er hátíðsdagur og menn svona reyna hæðir að sjómenn á þessum degi. Ég segi bara gleðilega hátíð. Þakka við fyrir. Við skiptum því næst yfir á Akranes en hún Hlédís Sveinsdóttir, hún fræddist sjómannadaginn á Akranesi. Hvað stendur gestum á gangandi til boða hérna á Akranesi á sunnudaginn? Heyrðu, það bara alveg nóg að taka. Sundlaugin er opið 9-6 og frítt í hana. Þar verður svona stakka sundkeppni sem verður gaman að fylgjast með. Fólk að synda í sjóstökkum. Síðan klukkan 10 eru svona hefðbundin minningastund í kirkjugarðinum. Og guðsþjónusta í Akraneskirkju klukkan 11. Og á sama tíma og guðsþjónustan hefst er dýfingakeppni hjá sjóbaðsfélaginu hérna í bænum.
Þau eru nú alvöru keppnisfólk og eru með metnaðfulla dývingakeppni, fara út á bát og keppi tveimur flokkum og það verður örugglega mikið af fólki að fylgjast með því. Fara út á bát, þú minnar að þær stinga sér í sjóin. Það einmitt það sem ég ætla að gera. Þetta alvöru. Já, já, þetta keppnis. Síðan klukkan 11 líka hefjast hérna Íslandsmót eldsmiða, hérna upp á byggðasafni og það stendur svona svolítið fram á daginn. Það verður mjög gaman að fylgjast með þeirri keppni, oft mikið af fólki sem kemur að fylgjast með. Já, það hefur verið vel sótt og mikið sjó, eða ekki, þeir eru að smíða þarna fyrir framan fólk, einhverja gripi. Jú, og þeir eru hérna sko að byrja á fimmtudeginum og eru alveg fram á sunnudag, þannig að það ef fólk fyrir á ferðinni að gera að kíkja á þá, sýnikennsla og alls konar. Síðan í hádeginu kaffihúsinu í bænum með svona sjávarrétta veitingar og eftir hádegi fer fókusinn svolítið niður að höfn og það dorgveiði keppni klukkan 1 og smábátasjómannirnir ætla að bjóða í siglingar klukkan 1:30. Myndið 2 og 4 björgunarfélagi með ýmsar þrautir og leiki fyrir ungu aldna og hoppukastalar líka, ekki bara svona hefbundin sjómanna dagskrá. Og siglingafélagi Sigurfari, þeir ætla að vera með kajakana sína og eitthvað að sigla hann og sína sig og sjá aðra. Og þeir sem eru ekki stuðið til að vera út að fylgjast með geta skellt sér í Jónsbú og fengið sér kaffi hjá slysavarna konunum. Þeir eru með svaka hlaðbor þarna á hverju ári. Og hann má nú ekki missa af þyrlunni samt og hún kemur á svæði klón 3 og sýnir hérna Björgun og sjó. En fyrir menningavita, eitthvað maður að vera fyrir Já, gaman og spurðir að því. Það nefnilega rosa falleg myndlistasýning nýri Akranesvita. Það sem hún Sigfríður Lárusdóttir að sýna mjög fallega myndir. Opið þar 10-4. Frítt inn. Alveg, alltaf. Kvöldið, eitthvað að sagt að gera þá? Já, svona fyrirpart kvöldsins. Klukkan 7 verður kirkjukór Akranesinga með tónleika og það sjávarrétta súpa meðin í meðaverun hjá þeim. Okay. Fínt að enda daginn þar. Þannig að það þetta næra anda og maga allan daginn, svona sjávar tengt. Já, það verður að nóg að taka. Eru allir velkomnir? Er fólki velkomt að koma hérna úr öðrum bæjarfélögum? Já, skamenn taka alltaf vel á móti gestum og við vonumst bara að sjá sem flesta þennan dag sem aðra daga ásins. Ok, þá sjáum við bara sem flesta á sunnudaginn, ekki? Já, endilega, hlaka til. Þá fer þessari hringferð okkar landið að ljúka þar sem við erum að fræðast sjómannadaginn við að land en við sleppum að sjálfsögðu ekki Húsavík en hún Birna Pétursdóttir hitti þar fulltrúa sjómannadagsráðsins þar á bæ. Í hverju felst undirbúningur fyrir sjómannadag á hverju ári? Það ekkert alltaf þeir sömu sem sjá þetta, það nokkuð? Nei, nei. Það er alltaf á hverju ári nýtt fólk sem sett í hérna nefnd. Þannig að þetta aldrei sama fólkið. Og hvernig gengur undirbúningur þetta árið? Undirbúningurinn gengur reyndar bara ágætlega. Þetta er svona að mestu leiti hefðbundið. En þó með smá breytingum því að hátíð hafsins sem að er þá sem sagt aðal hérna Já, veislan, já, við þurftum að fara með hana út úr bænum og verðum með hana hérna sér í Ídölum. Höfum alltaf verið hérna á hótelinu. Og þegar þú segir hefbundið, hvað er það? Hvað er hefbundin sjómannadagur á Húsavík? Já, þetta byrjar á, náttúrulega, á laugardeginum bara um morguninn með að flagga og hérna svo sigling um morguninn. Skemmtisigling sem alltaf mjög vinsæl og vonandi voru gott veður, kannski best að panta það bara núna og hérna, svo þetta nú svolítið hefðbundið þegar komið í land svona úr siglingunni þá er verið að sprella svona hérna á bryggjunni aðeins og grilla og svo liðið sko og svo bara fara menn heim og gera sig klára á hátíð hafsins og kvöldið. Hvers virði þessi dagur húsvíkingum? Hann, ég held að hann sé bara mikið svirði og hérna og ég vona að þetta sé nú sko virði sé ekki að minka þó að svona hefðbundum sjómönnum sé að fækka þannig að þá hérna held ég þetta sé verði nú alltaf svona ákveðin punktur eða vona það allavega hana. En eins og segir þá svona kannski já, fiskveðarnar hafa kannski breyst allavega en Bærin orðin mikill hvalaskoðunarbær. Það farið að skipa stóran sess í sjómannadeginu? Já, já. Það gerir það auðvitað. Sko, ég hugsa að sé orðið þannig að
þetta fólk sem að koma hérna í bæinn hjá okkur bara til að vinna í hvalum. Að hérna ætli það sé ekki orðið svona ja hátt í helmingur af þeir sem mæta á hátíð hafsins til dæmis. Þannig að þetta nú farið að skipta máli sko. Já. Þetta svona eins og verbúðalið kannski í gamla daga þeir sem koma hingað að vinna í hvalabótunum. Já nákvæmlega. Núna vertíðin að byrja og þá alveg streymir fólkið í bæinn sko. Þannig að það spennandi sjómannadagur framundan á Húsavík. Ekki spurning, það alltaf gaman á sjómannadaginn. Föstudagsþátturinn í dag hefur verið að langmestu leiti tilengdaður sjómannadeginum og sjómannadagshelginni, en við ætlum að taka smá tvist á þetta. Hann Karl Eskil Pálsson var spenntur fyrir bílum á Dalvík. Bílaflóti landsmanna orðið nokkuð gamall og þess vegna eru nokkuð margir sem að huga að endurnýjun. Bílaumboðið Hekla nú á ferðumlandið og sýnir nýja bíla og þegar við á N4 vorum á Dalvík var greinilegt að bæjarbúar höfðu áhuga og margir þáðu boðum reynsluakstur. Það mikill hraði í bílaiðnaðinum. Hvað það svona, svona helstu nýjungar sem að einkenna bíla nútímans? Það náttúrulega klárlega þessi vistvænir bílar, náttúrulega rammagn og svona blandaði bílar, að segja rammagn og bensín og dísel og svona náttúrulega metan og bensín, þetta eru svona þessi vistvænir bílar sem er svona nýjasta. Þessi bíl til dæmis, hvað eyðir hann miklu? Þetta er náttúrulega orðin þekktur bíl fyrir að eyða sáralitlu, þetta er stór og mikill bíl og miðað við venjulegar aðstæður á þetta bíl sem er að eyða kannski svona 5-6 lítrum sem að getur hann ekki talist mikið fyrir svona stóran bíl, fjórhjóladrifinn og 190 hestafla bíl, þannig að þetta er mikil bíl. Í svona ferðum er sama? Já, þetta er búið að vera bara nokkuð líflegt og nú þegar eru búin að selja nokkra bíla þó séum ekki búin eða með kannski einn fjórða ferðinni, þannig að við erum rosalega ánægð með móttökuna sem við erum að fá. Hvað með svona verð á bílum og svo bætast ofta tíðum við alls konar aukahluti? Er algengt að fólk taki aukahluti? Já, já, það nú að verða algengara. Að fólk vilji svona klæðskýra sauma bílinn sem það á líka orðið algengara. Að fólk panti bílinn sem líka bara hreinlega alla leið frá framleiðanda. Bíði bara í 2-4 mánuði eftir að fá bílinn sinn og í sumum tilfellum jafnvel lengur. Þegar að ég hjón koma til okkar, það kona sem ræður yfirleitt? Það allur gangur af því. Allur gangur af því. Landinn, hann nú svona sagður blankur. Hvernig með fjármögnun á svona bílum? Það náttúrulega allir bankarnir af fjármögnun fyrirtækin sem að að lána. Og þetta að verða aðeins að hagstaðar aftur að taka lán og það aðeins að aukast að landinn sé að taka bílafjármögnun aftur. Þannig að maður farinn að sjá það svolítið aftur. Já, þannig að það fara að koma inn aftur sem sagt svona rekstrarleigu samningar og svo framvegis. Já, það nú kannski meira svona til fyrirtækja en jú, það sem þetta í búið fyrir einstaklinga. En þetta enn sem komið þetta kannski meira bílalán eða samninga en í einhverjum tilfellum jú um rekstrarleigu. Hvað með liti á bílum? Það hvíti bíllinn, hann heldur alltaf sín og grái bíllinn? Hvítt og grátt og hefur verið alltaf vinsællega mér persónulega fyrst litir verið að sækja á. Það að segja að það er algengara fólk sé að segja núna, nú ætla ég að fá mér einhvern lit á bílinn minn, nýja bílinn minn, ekki að velja gráan aftur, prófa eitthvað nýtt. En maður sé það nú svona sumar tegundir eru með bara ansi líflega og nýja liti? Já, bara já, eins og þú segir, bara mjög líflega liti og eftir þekkta verðir. Þessi hringferð sem að þið eruð á, þetta nú svolítið svona strembið hjá ykkur? Já, þetta mikil dagskrá. Það farið snemmast að mótnana og við erum að alveg fram á kvöldað. Ég tek eftir því að bílarnir sem að þið eruð að sýna, þeir eru yfir hvítir. Hvers vegna það? Kannski í þessu tilfelli var þetta hálfgerð tilviljun. Við erum náttúrulega að velja bíla sem hefur verið með í reynslagstri. Svona þessi ljósar litir er náttúrulega kannski þægilegri. Hér eru margir að hugsa um bílinn. Svona upp á lakkið að gera, en
eins og segir samt var þetta nú en algjör tilvilið. Ert þú sjálfur á skóta? Já, já, sjálfur á skóta. Þannig að verður að vera úr mekkinni bara. Þá fyrir föstudagsþættinum að ljúka hjá okkur í dag. Ég vil þakka ykkur kærlega fyrir samveruna og ósku ykkur að sjálfsögðu gleðilegrar sjómannadagshelgar og sérstaklega ykkur sjómönnum og fjölskyldum ykkur. Góða helgi.